Ammar naformani guná gorédde yíanor azab bóle duniyait táite diya cúru goríbo. Óre de dibo de dibo. Duniyait táite diya azab adde gozob Allah diya cúru goríbo. Hétolla bammar naformani duniyar mazé bata óra hái. Duniyait táite cúru goríbo. Hotá buzáite óibo añárattú. Añár muhtaram buzurg ókkol dustó, e bamma hodún hottá goré de, fúniba né, kissá ekkán hoilé, no matiba. Bani Israil or uggwá boro abed, mor muhtaram buzurg dustó, Buhári Córif, Muslim Córifor hádis, ene kissá no. Allar poigambor Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam e formaiyé, Bani Israil or uggwá boro abed, íbar nam óilde Juraj. Ki nam? E Juraj abed hoó de íba, gúrar bútore, zongolor bútore ebadotor gór bani, añára bani, raite dine 24 gónta Allar gulami, ebadot, nomaz, dua gorí gorí, ebadot gorí gorí tá. Fóri kobiri. E mor muhtaram buzurg dustó, ar din no bole nizor mattú, Jurajor mattú, Jurajor ekku haza hazare lage re, Juraj ekka dóro óite mone hoiye. Gottu niye, e Juraj gele nomaz gore, ebadot gore, mor muhtaram buzurg dustó. Bole ki? Zadde taimor mazé mor muhtaram buzurg dustó, e Juraj, uzu tuzu banaiyóre, bát tuza thík no hoó. Añcor mazé boiyóre, uzu halam banai. Ebadot goríbolla gór baindé de, góror bútore goli, bútottu buddí, nomazor niyot baindé. Nomazor niyot baindé, hétanor mazé mahfuz ói giya. Eha uzu banaiyé mani sókto dede, duaror mazé sentar dede, bát to hono talayo no mare, dorza to nile bondo, bútore asé né nai? No mato. Maye bát to dak mare re, futunna Juraj. Ekka asé né, duargan bondó na. Ó futunna Juraj asé né, ó futunna Juraj asé né, hoó hoór mataiye. Ar Juraj dui hálot gorí giyé de. Ehón Allah mui keén goittum? Tore fuza goríbolla, tore ebadot olla, nomazor niyot baindé de Allah. Tui beci boro no ne, maaf tui mare. Mane mar naformani gorédde no. Kintu maye matar, ehón ki maye matar de re, ma Allah buli hoiyóre matiye. Naki de asé nomazor niyot no báñgiyóre nomaz foijjó, ar nomaz forat táikto. No buzó né ki? Allah boro naki ma boro? Namate? Allah boro né ma boro? Te nomaz foredde Allah Allah naki ma Allah? Te nomaz bái faribo né? Íbar buzá mozin mor muhtaram buzurg dustó, nomaz beci boro. Allah boro de tolla. Nomaz foredde Allah Allah, nomaz báile gom no óibo. Ma dase ki na nomaz bái foriba de bise mati di. Hore zargoni mili hoi, nomaz forat táibo. Niyot no báñge. Ar dui sair masor matá bade, zettór mazé no mate, mattú dilor mazé ocánti aiyóre, maye bodduwa di féler, "Ó Allah, ar tui turottú mor fut asé buli ore, futor ore akú gori bol gori, futor loi hotá hoibolla gottú nile aiccé de Allah. E futore etor matá lum de, no mati, more oformani goillé de Allah. E mor futore endilla duniyar mazé ki oformani goijjé gori raháya." Hotá ekká hoibólla aiyí ma. Hozorot Juraj rahmatullah alaih boro Allar woli. Salam Juraj bade sáb de ma nai, hóri giyé goi, górot giyé goi. Are afsus. E hábar muhtaram buzurg dustó. E Juraj baba nomaz fora, nomaz fora ta giyé. Hotá buzó na hábar. Maye hotá ekkán hoibólla aiyí de, bodduwa di féler de, Allah kobul gori félaiyé. Hotá buzón né ze? Tin kisimor dua bóle Allar dorbaror mazé ferok nai, ferok nai, ferok nai. No buzó? Bafmaye zodi futtilla dua gore de óile Allah ferok no dibo. Musafir ókkol musafir hísabe dua gore de Allah ferok no dibo. Ó mozlum zulum lagi dua, mozlum zodi zalum lagi dua gore de óile, ettór mazé mozlumor dua bóle ferok nai. Tin kisimor dua Allar dorbarot ki nai? Ferok nai. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, eha bóle keén óiye de Allah dua yián kobul gorí. Zena gur miyala fua, magi miyala fua, bura miyala fua. Hozorote Jurajor ebadot kánor mazé aiyóre Jurajore Juraj tola. Hotá buzón né, hotá buzón? Ibá to beci bála manúic, Allar woli. Maiyafuare gail fúliyóre fáçaiye. No buzó? Maiyafuar dase diraite sailde, dirar mazé no dire. Buzó no hotá? Maiyafuare wafes zariyóre baade, ó goru sórabe, sóol sórabe, goru goli goli sórabe. Maiyafuaye zenar guná gorí ze, ora hoibá zai. Ettór mazé dine mane dui házar kamiye. Buzón no hotá naki? Yar baade zura ze ebadot gore de, ebadotor ara bande de. Ebadot gore de, góror hañsor mazé ai, zura fua za diye. Te ar maijjé maijjé manúic ókkole fusár gorer, "Ó miyara, ó har fua?" Hoó de, "Sóiyi Sabur fua." Basá diye de hare? Zuraizore. Hakikote Zuraize hoibar ni? Zuraiz hosur man na? No mato wa. Abar aijja aijja zettór mazé hotá yián fúinne. Aijja diya niyom zaiyóre, Zuraizor ebadot gore de gór yián báñgi feli félai. Sesa sesa, sesa sesa, tani tani beizzot gori bara bara, dóra diya suriya. Kere engori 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 gore. E buzó? Engori engori, engori gore. Sakkor ma dad dile beci dahá za. Zuraize hoó de, "Kene de mamela, añí kessú hoi no fari." Tui kene añí kessú hoi no fari? Hoó de, "Ibá futtuwa, uttor fua, hoó de." No buzó niki? Musa alaihissalamore ekbar basai félai dile engori. Are ze? Karunore zettór mazé zakat dibolla order diye. No mane Karun ya. Hozrote Musa alaihissalame Karunore zettór mazé nasi kene hoó zakat no der, oi dol boyan gorer. No buzó ze? Hámaha zakat diya ze dibolla zettór mazé hoó. Karun ya tara bole uggwá miyala fuare dibai. Hamil ola zena gori, ek otoba oinno hamil ola diya, hamil ola uggwá fua. Deki, ibare tiya foisa diyóre, dibaiyóre, Hozrote Musa alaihissalame waz gore, tui gila waz ot gori ta. Foisa di banaiye, miyala fok gore. Ere zena goille dura mara ora biya taiye, biya tai goille fattór mari mari fela ore, no hon no, Musa alaihissalam waz ot. Fot gori Karun ya ki? Are ki? Biya ta, biya ta zena gorile, 100 bar dura mara ore. Biya tai, biya tai gorile, fattór mari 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 fela ore, buzilam? Tui goille kene go? Musa alaihissalamore hoó de, hoó de, añí goille añáre saza yián diya lage. E beri ki asai? Acha, se tuáñr hoó de. Mujrim hoó de, manúcor muntú. Se tuáñr hoó de. Hén hoiyé mottor mor muhtaram buzurg dustó. Miyala fuare hoó de Musa, e miyala fua, ekko dahó, hóbordar, sóiyi hoó, har hoó. Acha, añáre tiya diye de hoito hoiyé de. Acha, dora hoiyé. Hozrote Musa alaihissalamottu gussa utti, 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 ar bordac gori no fari. Zominore hoó de, "Ya ardu ibla'i, e zomin, dóri dóri bani fela." E hoiyé tor zominor mikká tan mari, Karun yare surgira dóri, duana dóri bútore fela fela. No buzó niki? Zettór mazé meri bútore taner, mikká taner, zargói. E Karun yare Musa hoó de, "Musa, more ekka basai na, mui tottú maf só, more ekka maf gori de na." Ya ardu ibla'i, ardu. Are tanar mazé añáre gori félaiye, mor muhtaram buzurg dustó. No buzón niki? Óite, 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 matá foijjonto zettór mazé gola fele. Ekkán Hozrote Musa alaihissalatu wassalame en buzi geliya, mui duk gori hamai decor mottí gori, feca gori fura sani goi. More duniyar mazé bodduwa diyóre meri bútore kana félai. Musattú háito mone óiye de, ecót mottí meri loito mone óiye de. No buzó? Hétolla bodduwa di more meri bútore kana félai de. Hén hoibo de tolla mal sompotti udda beggún fuare ani di. Karun ya óite Karun yar mal sompotti beggún meri bútore domon gori fela. Kiyá hoibo? Bout beci guzori giyé Karun ya. Allah formaiyé, "E Karun, Musar hañsé zedún ador dóri, hoór dóri maf sailiya, ehón hotá mui Allar hañsé hoití buli, mui tore basai loitam." Allah ke Rahman. Hé? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah aró are bole formaiyé, "والله يغضب إذا تركت سؤاله، وبنو آدم يغضب حين يسأل." Allah hoó de, "Hén zat, hén zat, Allattú ma cúru dile, maga torok goríle Allattú guccú uçé. Allattú no maile Allattú guccú uçé. No buzón niki? والله يغضب إذا تركت سؤاله. Allattú sual cúru dile, maga cúru dile Allattú guccá uçé. وبنو آدم يغضب حين يسأل. Boni Adomottú guccá uçé, zettót niki hobbar maga za. Baf futur udda, bái bái udda, ma futur udda, bar maigga, dubar maigga, tinbar, ek ham bar, dubar maigga, tinbar maigga, uçí giyói. Tahoile Allah hoddé no maile guccú uçé, banda hoddé maile guccú uçé. Tahoile Allar bade bandar seba ken bec hom? Allah formadde karim nai. E Musare edún age tui bol, tui hoiben tui. E hor hotá mui Allare hoito boli, mui Allaye rahmot diyore basai ditum. Allah e rahmotor banda. Toi zure zure bazi bazi diye. No buzó de? Ítara hoódde aijja hoódde, e mura bútore, e miri miri ende hoódde ne. Yián no buzó niki hotá? Hé, tóile mor muhtaram buzurg dustó, hé, ende tanna de hoiye. Ki? Hoódde ki tui no hoóis de, zore zore tui de usko dore inna lillah. Hoódde ki? Zure zure bazi, mor muhtaram buzurg dustó. Ói to ze banaiyóre nuwaz dua gorí, Allar dorbarot dua gorí, ere bade. Ma fua zuri zuri dahái. Gotá hailla gorí de, dui sair din de fua. Ibare hotá gure de fua hotá hoós. Tor zonom dóinna, tor baf dóinna, ki hoós ar, ki hoós ar. No buzó de? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tuáñra ze dui sair din de fua ibare hoódde. Ya Jurais, one añár baf one loi hono taalluk nai, hono taalluk nai. Añáre zonom diyé de, añár maye bura gullo gullo zen gullo re, ó falana zagat goru fara de, goru bandi tar fua, añár fua no. Há, goru fara de, goru bandi goru. Ettar maze hoiya bái, ar zura zura re fua ta bere hozar. Há bere? Hé, tóile mor muhtaram buzurg, Allar zate waqte kudrot asé, cokti asé. Beta dore mor zenda paida hukumat. Zilera dore mahde guya hukumat. Allah te hé cokti asé, hé cokti asé, mor muhtaram buzurg dustó. Allah zane baf sára duniyar maze fuain foida gorí fare. Duniyar maze dure de, gura gura dure za dure. Bura maincé hoban gori hotá hoó fare. Fare na? Hoiyé né? E házar to mane tará corom faiyé. Hé, Jurais ore hoódde, ó Jurais, añára dhoóñr beyadobi goijjí, dhoóñr hosuri goijjí. Añára onottú ador dóri hoódde maf sai. Añára dase onor ebadotor górgan, age mekka gudam, naras sani accíl de, ehón simot loi fakka gorí bani, kuta bani ditam sai, ekka ijazot do na. Jurais e hoódde, Imam Buhári sáb Muslimor baf bande, gór age zendilla accíl, endilla bani zon gorí. No buzó hotá? Tuáñr gór age zen accíl, bani diya buli zon gorí, ode age ze mekka accíl, ei mekka bani dibálla. Ode hé mazin bani diye, to hotá yián buzáibolla zai na. Maye ekkán hotá hoiyé de Allare, Allah tui insaf asé na naki nai? Allah tui insaf asé na? Amar to. Te Jurais e to hono mar loi beyadobi goron buli goitte de no. Allar ebadotor niyot bainde de, nomazor niyot bainde de, Allar gulami goribolla, sóda goribolla. Ekkena gori Allah boro, ma hodiya sóno, endilla buzon maze de, endilla buzi aro. Allar ebadotolla buli no mate de, hono oggoraijjo gori, beyadobi gori, mar loi no mate buli hoiyore no mate de. No mate o. Tar baade yó kalla Allah ibadot kobul goille, yián to hosuri toro. Hoto hosuri. Keén hosuri óibo? Ehá kalla ebadot goitte mor muhtaram buzurg dustó, elom laibo, córiyotor elom laibo, ulamaye keramor laibo. Elom sára Allar Rosul sinito no fare. Ar na? Elom sára Allar Rosul sinito no fare, tolla mor muhtaram buzurg dustó. Ulamaye keram sára duniyar maze óiyo no fare bole, moriyo no fare, duniyar zibon zapon gori no fare, ulamaye keramor beci gori hát de, buzo gom gori aya. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hé? Hono uggwá Allar banda ar góror maze nomaz fore de óile, hono nomaz fore de óile, ar góror maze nomaz fore de óile, yián zodi bafe de maye nomazor halotor maze dahar de óile, dahar kiyá? Ar góror maze nomaz fore de, bafe de maye hoi no fare, hoi de óile nomaz fore de dahar kiyá? Hoi no fare de no fare, ar uggwá honikka hoi fara de nai. Dóro, góror bútore nomás forer kamarar maze gul goittó maye dam marer, bafe dam marer, tui nomás forer tui hoi no faillé, beçiye hoódde, tuáñr fuaye nomás forer de, tolla mati no farer de, tui logge hoi dóinne dahót no táke. Mane buijjó de baba nomás forer de, tui logge hoi dóinne no táke. Diyan, ek lomboror maze baf maye nomás forer diyan hoi no faillé, dui lomboror maze nomás forer diyan ar uggwá hoi fara dóinne no táke. Tin lomboror maze forer de nomás no foille, no foille. Nomás foille, foros nomás no óiyore zodi nofol nomás ói gele, ektar maze nomásor niyot báñgiyore, maye bafe mataile mata foribo, nomás bái gora foribo. E córiyotor hotá. Hotá buzá zaccé né? Nomás bái gora foribo. Maye matar diyan matiyore mar zururot fura gori di. Yar baade abbar fori giya óile nomásor niyot diya. Tóile era zurazi forer de, no fore nomás forer de. Ere zurazi nomás forer de, hotá gan mare hoi fara dóinne accíl né? Maye hono hámaha nomás forer de, hoi fare né? Ere fua kamarar bútore táiyore, muhim gori mate mate noile no mate de, hén tari goijja de. No buzó niki? E fuattú hámaha nomásor niyot báñgi mata foittó de. Yián córiyotor order. Córiyotor uldha dekte goijje, nomás báñgi dekte no mate, córiyotor uldha óiye. Hétolla Allar zate pake mar goijje, kobul gori félaiye. Elóm dorhar né? No mato. Hétolla elóm fore Allar Rosul furi no fare. Elóm hámaha dorhar óiye de, hétolla amar muhtaram buzurg dustó. Ekkena ekkena adami ziyán dóre diyé na, 13 din foijjonto. Badda furan sobi tuláre bout beci damiya. Hotá buzó na? Ebadot goitte goitte tualor maze bole botolor fuda fán goitte zok. Sóida dite dite. Furan goille bosé bera no óiye. Hotá buzón na, hotá buzón. Em beci niza bái. Gori saá tuwa. Bezar lar fán la. Ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, to ki hoito ze hotá? Hottór furan goille tobi, dui ek jamaat ani fanna buzile talim fura mogera buzile, kaka mosala zane de, gusolor foros howan. Ki ho? Gusolor foros howan. Ar ki ani, kene? To hoici ki to gusol foros óiye. Ere mor muhtaram buzurg dustó, gusolor maze tinnan foros. Gusolor foros howan de? Tinnan. Ek lombor maze nakor bútore norom háddi asé, duddu golon. Dui lombor maze fudali mure tudda golgola gorí gala agagura bútore gola di golon. Tin lombor agagura gaa dukka ki goron? Di golon nok borabor kine tama. Sona tama. Hotá buzón né? Tinnan ene goro. No mato. E? E tobi sab diba niki kuwar maze zati ye hoira. Iba bole nofsor loi mujahada gore de mor muhtaram buzurg dustó. Nakor dase foduk gomma de sahana gola di foduk gomma di rokte. Iba ore arabani tobbil gore di baba. Fosa bole dole to iye gore na wa satan nai to diye jama to diye lama ni diya pura gara. Tade nakor dase naikka fuan gussa mara diye fal lage. Fóis sábore fusár gorer de, fóis sáb, hoóde nakor maze esi gori gussa bara ói giyé honottú. Hoóde gura fua ya, in tui no buzíbi, to hotá no hoisi, nizam mari tak. Gura gara fuain bera kiyólla aicce, zagói sói nizam, giyan lagse, giyan gori are. Hoóde no bazi ekka fusár gorer modde, tuáñr nakot osuk óibo lagse mottu. Tui zehón ekku gussa gori ar nak nara de, hoóde tala fusár gorer de. Bazi ekka tuáñra Fóis sáb manúic, Allar oli dindar manúic, ekka tuáñrattú kissú cíkitam sai diyé añára, tuáñra bosí no goille baade cíki farim de. No buzó niki? Beça gura gura bosí kessú kiyá goré, in ki buzí na, aijja nofsor loi mujahada goré tumi. Nofsor loi ki goré bole? Mujahada goré, mujahada goré. Kiyá mujahada? In monor ulda goré tumi. Kiyá monor ulda? Hoóde mottú beci hús hoito mone hoó, hái beci hoito mone hoó. Monottú ki hoito mone hoó? No mato. Hái hoito mone hoó de tolla. Nizor monor ulda cúnibolla, sahana diyóre nari ekdom de, sahanar bacca bolla. Ar uggwá loi niyat Allah ar uggwá niyat ari. Te se fuwa ye hoódde, "Abazi, se sab, eilla gorí fóñt ibá nari diyóre ebadot gorédde ho bosór aní goiyé?" Óde hoóde ho bosór, 40 bosór bóli din óile. Ó bazi, 40 bosóror nomaz de agun, beggún ebbar fori dile goi go, fori da kuwa fot gorile goi go. Hoóde baiya, ahéri zomanar mazé gór gór moulovi nuwa nuwa hotá hoibo, kal faran sóo mani mure puritte wokti buli taijje puritte hári ki hoódde. Hotá bani bidar fidiri fidiri ello magan nakko hot sab guni ore diyore bade 40 bosór nomaz cúru gori dile goi. Kiya hua? 40 bosór nomaz ki háttu gori dile goi? Hoóde tui añár manille dola tola no, oni ki ere hono ni ala hono din. To ei manúic are doktor kene dile ki añáttu? Kene hobe? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, abar janazator gusól hoi diba, gusolor foroz hoi diba. Wajib óile mottor nakor bútoror norom hañddi dóri duwar nam foroz. Ere zodi no dile tuáñr gusól no óibo, gusól no óile wozu no óibo, nomaz no óibo. Óibo né? La salata liman la wuzu'a lahu. Buhári Córifor hádis. Zar bade wuzu sóiyi no, tar nomaz sóiyi no óibo. Abar tor gusól sóiyi no, tor wuzu sóiyi no, etolla tor nomaz no óibo, ede nafak táiye de nakor fot no duwe de etolla. Etolla elóm óibo mursidor hádis. Laibo elóm. Afrani so. Ar kobala bazi. Iya gote diya. Tumi zano na kissú diyo? Hotá aró beci lamba asé. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aró gote diya. Ibare bole diya jama tani fanna uji dukko manjette de fas nola. Mogori dabi beci furan tobi. Ara murubbi. Te? Hadi, falana kutara hodi ne ebadot hodi jale, o zon Allah desi ni. To fara diya, itu gura, gura jai, ada fara ai, ekku ahi diye. Tar ko murubbi hote, beci kalla gore se tui. Nize no goron na, gore de rohone, fasik ja hore, fasik ja hore, manjore tai fera, tai fera. Há, en, beci hatta ai janos tui. Hatta nize din no hobe kissú no hobe. Tui hobe ni hobe de, sabi ne? Alu ki baddori dibe? Ar sabi tole ken no de? Hobe de hai tole haile. Ita bazi, foitta, foitta bole 3 bazi hole, ita 2:30 bazi utte, gol dibar laga. 2:30 bazi utte uri are, e foitta foitta mosjidor maze, zebar maze uri are, raitte ebadot gore wa. Ite bole sóore uri, salor uore lugi roiye, danda mare ore lugi roiye. Ete salor uore uri mosjid tonte de gani, tonte mare. E haida mosjidor maze zai, uzu kalam banai, namaz dua gori ore zikir gori gori, la ilaha illallah, la mahbuba illallah, la ilaha illallah. Na hore na? Ma fi khalqi gairullah, Nur Muhammad sallallah. Ana fara di giri. Ele ma muhtaram buzurg dustó, la ilaha illallah, hutu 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 hutu, hotam bade, o hutu, naga awaz loi, dobi awaz loi, nosine fan gori, manúc ibár de ibár babar nam duri folanar fua, folana hoi ko dak majje. Ita hotte tui ekta hale, 3 baze ki na korle? Arekbar matá di. Di hoi matte. Hodi ba ho, eto ratta, hodi añí Jibril aláihis salam asé. Ó mare, iba Jibril dasi uba no aje mette wa, ira mette Jibril, mette Jibril gari ari. Iba mette, mette utte de, iba asli Jibril ari na, iba to asmanotte mette aiyé de. Na buzan niki de? Iba mette to, mette utte Jibril ari. To, ki hobo de? Bout bosór óiye ebadot goródde, naga naga gorí hor bolan no fán. Jibril Amin dui gorí matot gorí wa. Bout bosór óiye ebadot goródde. Hókumotor maze 30 bosór hókumotor ham goille, hókumote sinta di bole bera tolob hába. Buzó? E háiya onottú bole bosór dóra no giyé. Bout bosór gulami gorí ebadot goríla. Allah bole tuáñlla razi ói giyé goi. Tuáñr ebadot bole mon dikká maf gorí diye, tuáñr ebadotor sinta di bole yar gora no goribo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kúci óiye. Ei muatta ei mosjidot fozor nomaz fori aiyé de agottú din. Ar ei fozor agottú azan dibar agottú aiyé de, nomaz to maf ói giyé, ar fara no gorer. Ibadot maze aiyé de lagiyé. Lamiyóre cóor bútore híte híte asé, ói zibá mane foila katar mazé boiccé. Nuwaz dá horí baade, zibá to zindá, macúk goille, akó foicá no eni giyé. Ar din bilati bóle saáte, óra hátarat, lamar hátarat, ere honikka nai. Foicá asé né? E beça, inna bozoror mazé maincé to cúzu cúm nai né, cóm gom nai né, kiyáttu gosól gora foré, inna foré, uçí foré, kiyáttu fecáb gora foré, kiyáttu fahana gora foré. Bout dóilla zorurot asé, hajot asé. Aijja uçá ekka jamat fottí dilla abba, hoittale ki óiye? Aijja ekka cóm gom óiye, erokom to betal óiye de bibi. No, ebbe uçá ki bere dase, bere kusari, bere boddi hodda aijja, aijja, gine, gane bang gori gori. Ki be hotte aijja niya? Oye, somoi dibo diya. Zor to tore sai na. Ite bedi ne musolli lagi rei. Abar zor to tore ar. Fo sabbi to na hoiye baze na. In bole Romzan mas kal mamala bazi. Ehón taimor mamala. Zor to na zor hoiye. Ala ita hotu bazo ako. Tuar mon sab. Sá sá gorí sá hátar dike dike no óiye. Hoó de beça cúk cúk nai de, maincé to cúk óiye de holla. Ken hotá? Aiyé de manúic. Hoó de óiye cúk, cúk óiye de. Há, asór no asór tani, asór tamba de no óiye. Asór bade hoó de bazi tuáñr fon salaiccé de. Hoó de bazi dahana de cúk óiye fon lage. Hé, more sáti de lage bazi. Biyar emma sáti gori beci sóab asé. Honó uggwá Allar banda zodi biyar emma uggwáre saito zar de óile, e biyar emma uggwá saiyóre abbar biyar emmar górottú, nizor górottú aiyé foijjonto Allare 70,000 rahmotor ferista Allar dorbarot dua magatta. Aza, 70,000 feristar dua loi zane. Ema tuwa, loli biyar emma saito zar óile. Ar doñr manúic óile na, añára saite saite. Bura buri hoó de na ne? Tuáñgor bóle foille fúne, goribba, moille fúne, de diya, moille fúne, ke saite no zar goribba. Goribba saite gori fúne zar zar. Mogor, biyar emma saite zaiba de hasa. Biyar emmar górot zaiyóre, deri deri boiyóre, gop sop no mariba, sa fani hái boine taiba, pan bata hái boine taiba. Keén goriba? Biyar emmar saite gele sai mottor. Biyar emmar gaar mazé hát di dóri dóri sai aró. Biyar emmar gaar mazé hát di dóri sai re, se mazé dua gora fore. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك. Tin or hídu. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك. E dua wa hát bar gorí aró, biyar emmar gaar mazé hát diyóre, incállah gom ói zaibo, táibo de, ente hoi boro sadi aibo de. No buzó niki? To ami sini mone formatte, e dua wa hát bar gorí aró, biyar emmar sai de, biyar emmar ibar zodi motor faisala no dile, biyar emmar iyanor mazé Azrail abar onar no dile, hama hamar biyar emmar gom ói zaibo, tui dua gorí aró sai. No buzó? Lamba gorí boiyóre fán bata hái, sa fani hái, gosot dile. Saito giyé de biyar emmar aram baibolla. Biyar emmar to aró biyar emmar bari zaibo, biyar emmar to toklif óibo. Kiya? Tui uggwá alga bera, tare góror mazé saito zon zoriya, tui bera gottu. E biyar emmar mazé bera ibar beriye, kitab dui boi boi gore, berar matá siri dette, berar gaa siri dette, no buzó? Onno uggwá bera zon zoriya, beri tui bútore kamrar mazé gora zoriya. Bera ye dase, o hédmot pattú, beri tui hédmot koriya fanne. Tore duk dori gori bóut dele, bor muhtaram bor dosto. Biyar emmar dori hédmot loi no fare dele, biyar emmar latte kuli tuji no fare. Era gori hoibo. Etolla saiyóre toratori aijjo go. Bor muhtaram bor dosto. Hotá buzó na fare. Te ita hotá bazi biyar emmar hoti gele beci sóab asé sóra. Te sóab to usul holla, biyar emmar holla, hoti gele hoibo. No buzón niki? Sahaba ókkole beggún jamaat ókkole, musolli ke beggún hátar bandi ore, biyar emmar saite saite hotá bazar bade. Ei sabbere bor muhtaram buzurg dosto. Asam mari bole sundor gori lettari bhalo gori boi gore. Adari bhanga to baji dile, dese bhanar dese, sirte, beggún guri gi. Asar bazar jamaat kale. Ó mara bazi, añára to to osuk gori saite saite adi tui de asam bole bhanga kale bole bole bole. Iba honi jam mamla. Gura fua bana, iba buzibi. Tuáñra aijja duk hái di fariba né? No buzón niki? Tuáñra 100 ekta kuku mazé 10 ekta malle thail di sob di. Tuáñra beça Allaré de hotá, tuáñra gura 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 naki buzi farottú gori. Namaz sab beça. Fúta hoódde. A bazi. Tuáñra mori gilé añára hattú firi India. Fúta hoódde. Tuáñra tará dui zon asé de, ettán mazé añára no cíkaile. Tuáñra mori tori gilé añára hone cíkaibo, añára to bazi tuáñra nizor bafor dóil buziya. Fua hísabe de asé, cíkini bolla sai, alim talim sára. Tuáñra to añára alim dibo na. Ora hoói gori, hoói gori kore ekka boiso age, hotá hotá na. Hotá bazi illa Ramzan mas kare illa ke hotá tama sai, ai fangka illa ke bele gori gori. In kendi mamala, ar fajor to no bila, zuhur to no bila, asor to no bila, ara to hudu bila taji, sai taji de tui beci gom da ga. Hode bela, kendi tuma in to honikkare no hode hotá ya. No buzo? Hotá bazi honikkare no hoile añára hono, añára tono fere buijjó hoi, añára baf buli buzi tare así de ne. Buijjó ne toliya, tuáñra hotá honikkare hono hoiba ne. No hoito hono no hoin diri. Gal dara to Jibril Amin así de. Hotá hoiba no hozar. Alhamdulillah. Jibril Amin así de bazi. A bazi, hode ken Allah hobor hoiye sob tuli sai diri. Bout bosor baade. Alhamdulillah, gomai añára kucir mazé to Jibril le hotá hoiye, Jibril cúkuriya hotá ya. To ken ken bole mamala? Hode Allah bole ebadot gorí félaiye ne mori. Mumin ta bole sinten di félaiye, ar gora sara sóo diye de ebadot gorí, nuwat to maf gorí bole. Alhamdulillah. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, ek jamaat dui jamaat kanna zodi te hoi zare, ummot ora asé Jibril Amin no aiye, wohi no aiye, Jibril hoiye wohi re, Allar nobir hañse aiye de, ite nobi ne? E fura, elom sára furani gore de, elom sára tokbiri gore de tolla, itar tokbirir maze bout dite, ekbare deri no lage, insan asé gane bout dite iya, e sitar lagiri gane bout dite. Dui tin jon insan de sudaran de, gojja gara lamele de. Há. Hétolla elom re beci boro doulot. Elom re leza gora foribo, elom ola manúic re leza gora foribo. Foribo na ki no foribo? Allar zate pake elom olar kodor goribolla, elom re leza goribolla Allah beci boro toufik nosib forobo. Hotá buzi faijjó né hotá? Tóile mor muhtaram buzurg dosto, ki hoito saijjí, hotá in thík táka lagibo, ki hotá hoijje? Há? Hozrote Juraijor ebadot hotá hoilam de holla. To Juraij ki mor muhtaram elom no sinna tolla. E mar dase matar maze nuwas bair juab diya goitte diye amar elom no tolla. Buddhi ar mustek bende duniyar maze hottar dui to diya sormani ek kada. Sesa, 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 hajjati ar mundu hottar kan dui to diya sormani wa buddhi. Mar buddhi kuburi de tolla. Hétolla juwan ol ma baf asé de manúic ol, zodi niki así, nizor mar dase dase beci seba gora foribo, mar izzot somman gora foribo, mar hédmot gora foribo, mare hába luwa gora foribo. Allah Rabbul Alamine e mar beci beci hédmot goribolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Baf táile bafore beci hédmot goribolla Allar zate pake toufik nosib formok. Assalamu alaikum. Fura gune bola. 12ta foijjonto bole order. To hísabe, duwa to amra aró gune bola. Tóile mor muhtaram buzurg or dosto, indin dilla duwa. Allar nobi jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Man huma la yawman." Dui kisimor hári, dui kisimor lalci gorónna manúic to fenna fore bole. Manhumun fil ilmi la yashba'u minhu. Elom cíkibolla lalci asé de manúic to elom loi honodin fenna fore. Wa manhumun bid dunya la yashba'u minha. Duniyar lalci gorónna banda, duniya loi honodin fenna fore. Fore né? Yó elom loi fenna foribo, ar 1 gonta no, muúntu 5 gonta fore no foribo, zodi lalci táile. Hámaha. Hétolla Allar zate pake añára beggúnore fúnni din loi amol goribolla toufik nosib formok. Arekkán hoito ne bacca gori fúno, yián hoiba de fúra bindiriya. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, hádis corif gor fai giye. Hozrot Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu riwayat, Allar nobi jonabe Rasulullah formadde, "E mor sahabaye keram ol, tuáñra, tuáñrar bútore gorib konná cino né, gorib konná zano né?" No buzó de? "Atadruna mal muflisu?" Tuáñrar bútore honnúa gorib manúic ziyán tuáñra sino né? Hazrate sahabaye keramore juab dedde, "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata." Añárar bútore gorib manúic ibá, zibáttu tiya foicá nái, cécor moddé mal samana nái, ibá añárar bútore gorib manúic. Añára beggún gorib hoiyé, ibáttu ki nái? Tiya foicá nái, ibáttu ar ki nái? Mal samana nái. Allar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "Ana innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah." Añár ummotor bútore gorib manúic ibá honnúa, zibá kiyamotor maçor maze beci beci nomazor sóab loi aibó, beci beci ruza dile ruzar sóab loi aibó, beci beci zakat dile zakator sóab loi aibó. No buzó de, kiyamotor maçot ki ki sóab anibo? Nomazor sóab, ruzar sóab, zakator sóab, sóabor hañjja loi dór dór sóabor tal loi kiyamotor maçor maze aibó. Mogor zeén ek dagottú sóabor tal anibo endilla. No buzó? Wa ya'ti qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa daraba haza. Ítara duniyar maze nomaz den goijje, ruza den goijje, zakat den diye. Endilla hoóde mor muhtaram buzurg, foriyare galal diye den goijje. Ki goijje de? Galali goijje. Ar galali gorar maze beci guna. Allar poigambor Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Wa iza tasabbat ummati saqatat min ainillah." Añár ummote zettót maze afosate zenar uore galali goribo, manúic íba de Allar nozorottún fori zaibo. Allar nozorot no táke bóle manúic ín, galali goribo manúic ín. Hétolla añárattú gail hoóde ende ódor bare beci. Hotátte hotátte gail, hotátte hotátte gail. Gom hotár maze. Naki no óibo? Toi? Ita hoóde nomazor sóab ainne, ruzar sóab ainne, zakator sóab ainne, dansa. Fati fati foriyare gail dinde, yakkara guri óiye. No buzó? Wa qazafa haza. Endilla foriyare zenar tuhmot lagaille, boiya hotá hoille, omuk gase folana loi fora, omuk folana ari, itar hameri, itar hameri hoiyóre, aiya baiya, noiya hotá hoile zenar tuhmot lagaille, yían gori óiye, wa akala mala haza. Foriyar mal hodu suri háiye, dahati gori háiye, suna gori háiye, ane, gosob gori háiye, ze hono surote, oforor mal háiye, oforor mal háiye. No buzó? Wa daraba haza. Foriyar nizottú bola cúru goríyore, foriyare baijjal de, baijjal de, guna loiye. Zen, hotá buzón né na? Nomazor sóab loiye, ruzar sóab loiye, zakator sóab loiye, endilla galali goijjé, guna loiye. Hé, zenar tuhmot lagai guna loiye, foriyar mal hái guna loiye, foriyare baijjal de guna loiye. Ar kiyamotor maçor maze Allah adalotor kursir maze boiyóre hisab goribar sómot, fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Ó, zare galali goijjé, tare nomazor sóab dibo lage. Óguri buzó, zare zenar tuhmot lagali, tare ruzar sóab dibo lage. Zare dase foriyar mal háli, ire taiyar, ar zakator sóab dibo lage. Bibi te sóab beggún urai, aró beggún sóab wala hodin taiyar. No buzó? Allar nobi formaiyé, fa in faniyat qabla an yuqda ma alayhi. Tor uore zimma asé de, guna goijjé de, iín aijja mamela saf no óiye, tor sóabor hañjja furai giyói. Yá keén goribo? Ettór maze sóab furai giyói. Ítara guna goijjé, zare gail dili, zare baijjali, zare mal háli. Ítarar guna gún mane lori lori tor matár uore dibo. Bitu bitu guna gún beggún loi baade, faturiha fi jahannam. Allar zate pake tore jahannamot dibo laibo. Tor sóab gún foriyare di, foriyar guna gún tuli ore tui jahannamot za buli de. Poigambore hoó de, e añár ummotor bútore fura gorib manúic de. Gorib sinna bái né? Na matuwa. Gorib sinna bái né? Tuangor sinna bái né? Ere mar muhtaram buzurg, duniyar modde háile no fare de, bát pani no de, tiya foisa no de, gorib de no. Aite goijjá, honna, nizor sóab gún foriyaré di, foriyar guná gún nize loi, jahannamot za foribo de, banda ibá bole gorib manúic. Ó musolman, añára ekka duniya lage, hotalla, háilla kiyamotor maçot bole dibe, gorib no bole fán, nizor sóab gún foriyaré diya no bole fán, foror guná gún nize tula no bole fán, oforore galali salali no gori, Alhamdulillah, oforore maiddur no gori, oforore bonnai sonnai no gori, oforor gase hók no hái, nizor baf mar gún hédmot gori gori, hédmot gori gori. Hotá buzón no hoi zane. Sahabaye keramor dóilla Abu Bakr bái bái gori zibon zabon háraiye. Hé, beimanor mukabelar maze himmotor far gori gori mukabela sáte himmotor far gori. Engori dine ekku zibon zabon hára hára gori ara gori. Incállah, summa incállah, ara musolmanor fotté kobor ottá duniya laga. Duniyat kamiyabor hóbor asé ya, kúckobor asé ya. Allah añára beggúnore fólla gori, duniyat kamiyabor banai dibolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ المبين. Kessa kora de durud foro. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Beggúne ekkán dua goró. Dua hoiba imandar ólor hátiyar bóle. Hátiyar loi ezzon dec hotá gorí fare, ducmon hótom gorí fare, dua gorí gorí ham beggún gorí fare. Hotá buzón né? Te dua goró, hañdi hañdi hálafes sáte dua goró. Allah tabaraka wa taala ye Kuran Corifor maze nize hoiyé de, "Ud'uni astajib lakum." Dua goró, añáttu añí tuáñrar dua kobul gorí. Allah wada goijjé dua kobul goríbo bóli. Allah wadar ula goríbo né? Hoó na? Hétolla añára Allattú ehálafes sáte dua gorí, Allah ye kobul goré fán gorí dua gorí. Há, kobul goré fán gorí goille goríbo ki? Keén hoó ze? Te foila cúru nizolla dua goríbo. Mane, añárar egana guccí ólolla dua goríbo. Sáhebe dawot, ziba wazor mojlis kaim goríbolla dua goríbo. Hás gorí decólla dua goríbo. Decór cantilla, am musolmanor cantilla. Keén hoó ze? اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. يا قاضي الحاجات، يا شافي الأمراض، يا حلال المشكلات، يا دافع البليات، يا مجيب الدعوات، يا أفضل الأولين، يا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين. Ó Allah, añára hodún tuda tuda gunágar óile Rabbul Alamin, gunar gaccí óile Allah. Torbar mazé touba goríbolla hát tulí Allah. Allah, huzur beci bodda bodda gorí félaiyi Allah. خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل، مفلسا بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم، إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو، منك إحسان وفضل بعد عطاء جزيل. كيف حالي يا إلهي ليس لي غير العمل، سوء أعمالي كثير زاد طاعتي قليل. كيف حالي يا إلهي ليس لي غير العمل، سوء أعمالي كثير زاد طاعتي قليل. قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد، اعف عني كل ذنب فالشهيد الصفح الجميل. Ó Allah Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, guná goitte goitte guná to dóri giyói Allah. Allah, hon guná no gorí de Allah. Guná no hoibo to jahala gofolote hidde ki na baddani. Iba bada diri abo bugda gibate dushmani. Kaura bimari ho ya Rab jo nahi mujhe mein hui. عافني عن كل داء واقض عني حاجتي. إن لي قلبا سقيما أنت تشفيه للعليل. Ó Allah, guná goitte goitte Allah kolbor maze gunar zori zori giyé, Allah. Allah, tor dorbar maze toba gorir, tui añárar tobare kobul gorí lo, Allah. Añárar hayator zibonor guná hátare maf gorí de, Allah. Ya Allah, هب لنا ملكا كبيرا، هب لنا ملكا كبيرا، نجنا مما نخاف. ربنا إذ أنت قاض والمنادي جبرائيل. لنار أفردي يا ربي في حقك ما تكن تاركني أنت في حق الخليل. Ó Allah, Ibrahim Kholilare zolor dóne talore thánda gorí di foijjonto tagot ola Allah re. Ibrahim Kholilare talore zen thánda goitte thánda ói zaibolla hoilé Allah. Ar Allah guná goitte goitte jahannamor zala cúru ói giyé de, ar ani giyé. Jahannamor ói ekkán thánda ói zaibolla order goitte na Allah. كل نار أبردي يا ربي في حقك ما قلت قلنا نار كوني أنت في حق الخليل. هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف. ربنا إذ أنت قاض والمنادي جبرائيل. أين موسى؟ أين عيسى؟ أين يحيى؟ أين نوح؟ هداياك برحم إلى الموت الجليل. Ó Allah, duniyaittú tor nobi ói giyói, tor woli ói giyói, Allah. Á Rabbul Alamin, beggún añáráre félai giyé, Allah. Ebbe de dekte zoruri nai, buzáibolla nai, ebbe Allah. Allah, tui Rabbul Alamin, añárar foriyad no fúnile, hone fúnibo de Allah. Ó Allah, raitor bicór maze bái kessú aram gorí de Allah. Bondú ókkole, bicór maze aram gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin. Añára tor dorbaror maze hát tuli de Allah. Ar guná zoriya, ar fitniya, guná zoriya fitniya, guná zoriya toba gorí de Allah. Ar tobare kobul gorí lo Allah. Ar tobare kobul gorí lo Allah. Allah Rabbul Alamin, hare buzaitam, hare hoitam. Ei zaga honikkan maze buzaibolla zaga nai Allah. Ó Allah. Bondú, musolmanor firakar hótom gorí de Allah. Bondú, musolmanor firakar hótom gorí de Allah. Allah, gura Borma beggún dilla kán banai de Allah. Allah, añára beci tawara kobul gorí de Allah. Ede maze zade beci tawara no hote, enke hoi gele Allah, tui enke moka diyo Allah. Allah, añára musolmanor uore ekta bol lagai, iman gorí, dui gorí, kebol Allah. Ó Allah, musolmanor uore bani no faille, gor bani no faille, muka enke gorí Allah. Biya cadi mon samujin gorí no faille Allah. Musolmanor mela boi sela bor hono gadi tara gorí de Allah. Ó Allah, ar biya cadi pabon gorí kuri de Allah. Musolmanor madrasa pabon gorí hótom gorí de Allah. Islam dormor ulda karon zedún asé de, agun hótom gorí de Allah. Asmani bola asmanot tuli bola, zomini bola zominot bosai de Allah. Allah Rabbul Alamin, buzé gure tor boro gunagar, hótakar, siyakar Allah. Allah re, boro dua zodi kabul gorí Allah. Ó Allah, ya Samad, atuwar malikin dare. ربنا لا يكون هنجره. Ó Allah Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin. Ya Allah. Añára beci tawara kobul gorí lo Allah. Añára decor kanunore Allah, sóhi kanun, oinno decor dóilla. Foros sára beggún Allah dóilla kanun banai de Allah. Allah re, añára beci bála bidin giri Saudi Arab, Malaysia, Dubai giri tarare Allah. Oinno decor zai no aiyóre, nizor fuzile bambale dolai fare Allah. Endilla aibar ibar suzug de toufik foida gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin. Sahebe dawote beci mehénnot gorí Allah. Durust more fesa gorí Allah, dagayani dua gorí de Allah. Bar level saiyóre, bagol saiyóre, gombuli saiyóre Allah. Allah, mara giyé Allah, hoiye na rahaite, يظن الناس بي خيرا وأني لا يسر الناس إن لم تعف عني، وما لي حيلة إلا رجائي لعفوك إن عفوت وحسن ظني. Allah, duniyar maze zelle tara gori sibai. Allah, Allah, kiyamotor maze maze aibore sibai. Rusul halaikare beiton no gojjo Allah. Añárare beci tawara kobul gorí lo Allah. Añárare beci tawara kobul gorí lo Allah. Allah, sahebe dawotor makaside hasanare fura gorí de Allah. Zodi kiyamot sahab sahab de inor nemol bodol ata goro Allah. Etanor fuzze inor formanbordar banai de Allah. Ar gorom maze khair borkot nazil gorí de Allah. Hás gorí beggúnore hedayotor doulat nosib formo Allah. Asmani bola, zomini bola, mujai bola, ar kisimor bola musibot tara diya beggúnore hefazot goijjo Allah. Ó Allah, añára gana guci dile ki hoiye de Allah, hono hobor no zanir Allah. Ar Rabbul Alamin duniyar ehónottú uggwá hóbor no farir Allah. Nizor futtor bafor hóbor gorat dake, kobor diyan mili nize ami de gorí farir Allah. Allah, ehón ami cúru ói giyé, tará koboror maze bosán di táile cántir zibon nosib gorí de Allah. Kobor háñse fusurator maze cántir zibon nosib formaiyo Allah. Ó Allah, ar hoitte Baitullah nosib no goitte mane hoitte Allah. او میرا مسکن حوالی کعبہ، بنے میرا مدفن دیار مدینہ۔ الٰہی یاد کعبہ و مدینہ کیسی بستی ہے۔ عزیز میرا تدین مولا، تیری رحمت برستی ہے۔ Allah Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, تو جیسا ہے باقی ہو مجھ جیسا پلی۔ مگر وہ تیرا نہیں کچھ بھائی۔ Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, mui gunagar dua zodi kabule kobul no óile Allah, ar tui dagottún nekkar nekkar alem ókkole ar tui dile Allah. Alem ókkole sókor fani feler Allah. Allah, juwan ókkole sókor fani feler, murubbi ókkole sókor fani feler Allah. Ar manúic amine de bordat dite aiyóre sókor fani feler dite Allah. Gura gura masum amin hoór Allah. Mui gunagar rikka no saicce na. Honna tor woli de, honna tor bondi de. Ibare usila banai, añára bad baki gunagar zedún así de, beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Añára beggúnor dilor acá, monor acá fura gorí de Allah. Añárar fuaindóre formanbordar dindar nekkar banaiyo Allah. Añárar bútore ettefak ettehador madda foida gorí de Allah. Ziyól hánar kodi ókkolottu rehái gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar bekosur musolman kodi ókkol rehái gorí de Allah. Añárar fuaindóre formanbordar banai de Allah. Ó Allah, yetimore rahmot formo, maiyotore magfirot formo Allah. Añárar rizikot tongire fátai de Allah. Decor kiramire ar zominor mazé de Allah. Tamam masail mushkilat asan gorí de Allah. Ó Allah, beggúnor tore tumi zor hoile Allah. Har dilor mazé ki ki asé de, honottu ki ki lage. Kintu guna hoiyar mazé tui hoi faros na Allah. Beggúnor dilor acá, monor acá fura gorí de Allah. Allah, motor mazé gune dile gosor mazé kalimaye tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibarat jari gorar sáte sáte mon nosib goijjo.